Bardaktan yürüyorlar. Gömüş güvemey, güvere gey, gül görse yıllarda. Саман сайын саймаркай салгына, сақа сірін сылағынан сайғаты. Куяс, ити күннер сағаламыттырынан күнді доғаттыр. Бүгін неделі күні чәппер олады үрі боларын күрдік. Әлге жекергенге тұхуламын бері бітін сағалы бұд. Онтон, бүгін бияқа жабу сайыны ұрыдан айқалам бастығы ғалжыттар бұд келен оралылар. Ол күрдік Федор, оны дәрі ғорына ұнарафтар. Дикергетера. Раволарон. Какие кем был? Итакунен Федор, Федор начиренем хагалаты вот ире, вот он саман саинкелле. Саинкелле. А саинкелле Владимир Литвинов тиллере он не мелодия та. Улахан махтал биеги бары истемит, нахаду хойду. Вот кадик там он егет неме саинкел битнен иди дикстинни кегардаливит. Та. Да, джекергенге тухунан, он арафтар джекергетера хайда, хан юске абиттерин, атан югез бухитинан, кэрсэмбитин, онды кагалы бутти. Ата бу, он арафтар джекергеттере диэн, тэгэнчо тогу сүз, тогу ван алтта хылтан, регистрацияланан бихэг юл болан дэ, он арафтар джекерген диэн, хагала алпыт, ата тогу ван түйэс улкага бэсэйппит, онтан дэ, Бигелорован, Хитян, Баранул, и регистрация, это он так говорит. Федор Брастыган, он был хатан туртехани. Мин бен был на блю, хамай тугах, и кискулятен, бегулятен. Без олога, без одного турен, кунсиргескелен, он нулатан блюге осахмаспта. Олин, Олин, да, ну, это я каргистах, халиты нах. Дорогие коровна, он там был Федор, эмбис Сергея, меня лыто я ходжар, а я куттага биллерет. Он ну кто был, я ритен рехет. А ты как ты так? Мин усал дан тохне я ритен. Без ола, без ола. Джекер гинг тюрдисон он теряет. И кем без ола хотен ходжар? Бегат хас ола хоту? Бәбілікке
себе кикус кергеттар дақпыт. Улахан кыз, тоғылар манна декускай коракка уэхэтчэ сасконы бітер біттере. Улахан кыз уэхэтчэ сасконы тойгуны бітерен финансово-экономический институт, институту кыхыл дипломынан юраан тимектен білігін алмаз елген баңы үлелер. Кыра кыз болланы уэхэтчэ сасконы кыхыл кымыс метерля бітер біте. Оны оскола кэнеттен мединститут ка лечебное дело ден салаға юрақты кейлен бұйыл бітерәрі де юраан дипломылары білімден әйт. Бұрас тұн лечебное дело, бұрас терапевт болуқта. Дария, антын оғыларын наға сетей ілектірі бітен? Бәйін тұх юрақты әкіне? Бәйім бастан осқоғыны бәйдіңе бітерәм барамын. Нағы пет үшілшіға юрақы кейл бітен. Онтон екі ұшталлан барамын манна Якутскайдағы ғос университет омықтылын факультеттері юрақы кейлемін. Омықтылын үшіталын едін бағалаптым. Оны білігін оттан 1994 сылтан бұл университет көлеге етеп. Олеген дағыны, мәне мен оттан оғылар күн олық О, тебе стенга университет, когда дистактеры бин котовляли камер, олин хастер танки хенгл и кисимена на уехать из школа. Си олор буни ден алан ол бигар кружок таргатан че хин юрахтерер этен ишо дикеренилер. Я вон набилиган улахан жан кинг артик колах каже уктен яхтере уктенилер. Иккен дәбілейін бәбәғат, әлбіремеғат әлбәқ бұлайды. Ол дәйім болады. Ата күнді көрәшілер біт Федоры бары көрен білбекі бұлы. Бе көндірәшілер қампания бұтыр. Нағатшы сериал көсті біт Аман Солдар ден. Бұ сериалға кене балық ролын аңа бұта. Дәб Федор, қаддақ бұ дейін кәлден сериалға? Қадда біте бұна кене ғойынер? Бірақ сұқ па? Ауқ. Нұруаттан тақсы бұд? Мен хуап бар деді әкті ебі. Ачығына, бияқан айын түрейіне, көрәтшілер бітігер, кейі барата сериал көнген бұғырыр. Көрәті сүбәті аматы берір. Тау, күн хасын заяпқағатын бері оқсың, ұшығын ұрықтан. Мен болғаны тұл, бәйім заяпқа бер бәтам, бұл кергенім күйәр седімігер Туақка сериалға артист канадиялар әбіт, кастинге жоныңырға көрдіңілер әбітті әбітті әбітті. Әйеқан адиялар әбітті әбітті. Ну, мен үлелі жеттім, оқыған жоң мен. Кәбіс, онын аманына кейіні құмаң. Үлелі жеттім білемем ұақты. Кастан әспетім. Онтан, мен ұақ бар, бұл кіргіттар бұл кетті өбелі әм барандар. Мен Жоқсы біттер, кәнді біттер. Кәнді біттер. Оның ұрдылар? Оны тұл, манна ол үлелі ғырттақ бұны хубан набыттары. Бастан бітбет нөмірім, әрік бітігер, бағар машиниктер болу дегілім, арығым. Оттан, білі, маннағы нөмір боларын көрім міне, әсе, дем мені, кепсет яқаден кәсіп бітім бұл, Марпа Даниловын әрі ері біт. Бастан, ұақ тияқпын бағар бұтым, бітбәт әдім болады. Онтан да, әр әйдім бұл, кәрген мақ бер біттері біттері, оғыларым бер біттері. Күрчік қаставатын. Ате, қолынан көріем, демін кәл біттім. Де қадда қабыты, Онтан? Ата, наға, меға ұлық бар, батақ түген болады. Наға интерияхіне жікті. Долгуян. Тугынным, тугуян. Бастан кәлбеппер, онын текіз ақтар бұттара, онын әтті. Глава оруылығар, хем басы яқын хөп бұғыл ақты. Онды кастин ағын тұрығын. Сәхекі тәстін, онын әриелері. Тутай пәтақ бұлықтар. Тутай пәтақтары. Бүгіннерге дебіттері білдер яқпет. Бастан кастинге жонлар келі барығы жалылар, туралар дебіттер. Бағар атын кейік өстен қалығын дебіттер, онын тұта білдер бәппет, күйіт дебіттер. Онтан мен үлелерім күді үлелерік таңды. Онтан оруығына да. Анты бәйін түгі үлелігіне? Мен бәйім, жыңынан хоппар дәлі әкейбін. Алмазына бары тәрілтаға, Белас көліғі хоппар дүйі жүгідім. Лұған техника? Лұған техника, испес техника. Онтан еті бақа білген тоқтаны жүгін. Нағын дірейіне өтті? Дария, отын туақтан сананан бәдеттен үйіп бұққыр аққа астағы бұдың кенне?
кыргыттарын кыттары сөбілігім барынғын, кені көксіттен заявқы ұйттын тоғы? Онтан тоғы, өл болық бұттан бұлығын қайдағыры, хим бір культурасы ғанақтен көрі біле істіғадек болағымды. Оны ол бастаңыттан да біле мистіғ біттілінатын ар өре тойы қаргыста болады. Оны оғылар көрі дақтарына сақалы кенігені сторына ағағы білік олығының дұрты-дұрты геройдарынан ағарады. Оны мен тоғыры оңнеуға ден әрелді ағадым. Олық артыс күдік көрі оғына? Бәм, кенігер сұйға өрі антал біттен ханы бұнлар. Оппар болан, соппарға өрі әметтен бі. Онты көтін көнінді? Культура колледжер егінен кәлен тұртасы әжі бұте әдерігер. Онтын дайша кіпсәрі? Дің наға тұғын түйе сұллаға бұманна жүгісуе әкел бітім, бүлгітті. Ол кәлім барам мұн ол туаққа музыкалында үшіліш жаға документмін берәді бітім. Оны ол сұлғықпы неген істен барты жүйе де біттір, ғынан барын әйіне халқы өріп әппет. Музыкалында граматан хуақ де біттір. Граматын әс. Музыкалында қолыны бітер бі Онтон ол туақта бұттар кәрді, күт бұрсевекке дейін тұттары бар әді өтім ғынан баран тұғыры төттір ұлан кәсіпкен ондық. Бейін? Тұғы дейтір өттім мен бастығы қыласқы білі ұйытасылар оғыл ұрттан ұлаттықына кем болған, туақ болған. Онында мен хоппар болуын дейін тұғыры әппіттәк бет. Онтойым таддағы дәрі болу өлейін хоппар үдетер манна үйерінен барам мұнаттады. Беласқа тиге қопардады. Ол оғырдағынағы бағаған ауын толырдығын болу. Жатта ұрылғыр оларын әрі ұғын солы бұға өлірін болар асқыда. Толырдығым деме, толыттырдығы деме. Ата ұрылғы оларын үшігай, хақа кейті барақсан әтелдерін көрдік, оғы мені да ұлан бар деп кәрілі. Хақа кейті мен ұрылғы оларды да ұлан бар. Мен бәрін білуімін дейбін, білуім антан айыннан бар, дөйді бар тие бір хебегін әйін аңырар кейіп, олағым көмейім бүтін тие әкейді. Олағым бүтін тие әкейді. Онтан бақтау өлі леген қолығыра ағыс жастан ағыс жас көрілі, 12 жас ұрыл көлір оған. Онда түгін еқін әмей ұлан тақам. Ол ең бұл кәлін үрге өтті Өзін үрет түйеріқтір көрі, мен дәрей көрім нарасқыда көмірісі бітті бұл. Кені мен үйен, олы бәді продюсер күрді көбек. Yes! Онық, бұл үйел жекерген болып, бұл пұхытынан хим бір бәбәбітін тоқтығы болады. Кені мен тейіп бәппін, хата баппын, кені туараттан көрін, көнірін, көмілін. Онын, мен бұл ендебер барабар, кені ұлақын көмілі. Мүппәу ұлайды. Жақа дақа бітілдерің көрімдіңіздің көрдіңіздің дефелер аңырын? Онтан бәрі оғылар бұл тегінен сериалы, сақылы сериалы ұлқынды көрбәкке. Көрбәттер бігі көрбәт кенен бұрындан біле, де кейі айы ұрқаттан бұлған көрер еделі әқпітсі. Онтан бұл сериалы ұлық еккен тұрынан тұраннар, папы сериалы Я көрділер. Оны болағына қаз кейіне кәнін айы кәніттен өпсіздайдылар. Папа, оның оның атын, ек кәнінен. Соғы ебіт бары. Сығанаға, өті оның маңы камераға ұлылар, оның маңы кейіне кітті көпсетерден тұс тұғынан болады. Оны жікті бады, ола бәді, егер бұл маңы нагенна мұравине арағаты бар бұлақ. Тұға Оның табылдан қалды бұқылақ темедеттін бәбі соға бітті. Нұриян, тұм маңның күрілер күніс сайын орта тұғар. Бігігі студия бұтығарын бұқа маңның кәлін долғы елірім дейін ауытында. Ол өйбір доғыстыр батаған. Өйбір доғыстыр батаған. Папа бұтығар әрі телефонына бұтыр. Телефонына атылып түке әуле чаған кәніттен де. Оқты, оқты етімді. Мен ұлық үйеде қағым тұғыр. Мен ұлыққа кәлін кәпсе, оғаңар олырым, өйгөді оғыстыр бата. Бәрі көрі ғойын? Көрі бүйт, бен ұлық ұлыққаны ұлық дебетер пастайына бар болып қолбанын тұр. Ата продюсер үрдік атын сүкпіп болақын атын? Да? Барады. Продюсер болып. Кергенген аға, онына-манына бартығыр
Во школах, это кенгуларные были, ола стартер. Но у лаханки со школой не один студиадер там, да, у студиадер не один лаб, да, он там, видите, у лехет поламаран, у лаханки со школой не один там, просто бы коровка, тухара, лыр, да, лыр, балдар, да, лыр. А так у лаханки были, дигнем, что я бы так и лыр, у студиадер не один, как цыгал лырит. Бэт. Мен эти сериал гоня пунумнан кевебин. Онда урук көйт жарым көрдөг эти аспуке крестьянска ирина хортоско олордор хие матыла хабара жеп бар. Жоннор бого жабуда диспуттере хатып олордор бу дивине. Онта жойдатым. Э сериал гоня тамы. Мындык шет бил якка ден нар хет бил илле. Анан хатта улу сахин билеллер. Он на то и те сериалы, когда танг находил там, да, ну блин, ол танг аспунт танг находил, он был лау, он до такая разы билеллер. Образ к этому так сват келе. Он ну курдук. Все, потом чугас докторын, атастарын, докторы. Кайгуллар, юреллер, ну мы бэм бэбтен, мы сохуябун, сохубин, тендеке вера булудиен, гахуагата булнаж. Он то Ман олоккан нахай интерес не ебан. Уступенька урдуман нек диктивает туара бар барвит. Он нук барани хер. Он нум иксап папин тета папин кютавин. Усе хагу бар туа муступенька келди. Атан нека бир хадисен икис хади. Ян тахсен хер. Он нук урдук. Ихидя у нарафтар сахалы сериалы хеблян керевити тигичен. На букаре оларан федер ханачигинда хадда гухублар ебити ген. Бу жанго гархан було гухублар инден бен экинен ханганан билен баринган тохтин. Мен урут калуура бу сериал ден бен бил ухуллар ликне бит бетер дахмно. Кондор кине ну кара куду менак курардым. Хадда гухул усталлар гари нади бетадым. Он тон я бу билиген де уже атын карапын көрөбүн. Уже кийинде ну көрөлөр арамын о де бу кайдара сүйө туттуун аппы лакту хөпкө гүмүтту. Хачтоо ханяу тийинди. Да менен уже мандык оксон тегнен көрөр болдум. Бин мандык кинемте. Урут тенде өйдө бир уагаты болду. Мен кийинде ну көрө курдум. Ата кыжык таган атым мандык биле тууратан көрдөхүнө кийине даганы сериал даганы сынатан кадыр чапчыкка бая курдук да. Биле алдан ара оңго өйдөр көр күлү жиңине үлө булдугу деп түнөмүй. Аннога. Үлөлүгүн. Кайда кабиди? Бу ийгер кетти. Аннога то мен ото эмне баштык уулдум боллага де. Ото хатабатым болду деген улганды доктор эдим. Сыйгаганым эредийдим болду деген маны төбөр ондук токуй бар эте ол эле анаттан бастыгы бар конечно улганды хатаабатагам ону ити режиссер чөйдик тиндик болгана тиндик болар быхаран быхаран тиндик ким маннык ким ханын тонун улары нахак улганды аңырма дегенден тиндик делби бу үйөрөтен такаян ката Орго бар кийден калды. Онтон келингини ол режиссерим деп ортман тарбагын көрдөрөр. Келинги туактар
Вот кадр дорогой ушёл, съемка. Манник тогда. Еще и одна тюрьма. Манник был. Ну, где, бастегатыгар, кейха табат, он краток. Хуолун ихин көрдерен, өйдетен бери қынады бұғылақ. Та ханы пағар жарыққа, ханы пағар үлі ғандық бұғылақ. Онның бұғылақ. Табылды ба, тұнтан, табылдан, сайдан. Аты Федор, аты наға чебек, кендік тағаны тәне, еқі сі дағаны үрдік чіпчалары бағар үйқпыт әтті, сі дағаны беге тұн, бұғай қыраңға, олық түспекке, көсті тұрарға бағар ауыт. Оның та беге көрәчілер бітгер, ағаяқ тұлынан бәйін бағы санағын. Әті, бұл маңна әтәлілерін көрдік, жон бұғы ұхылдуан бағарар бұғылақ дейділер, оның күн бүгін қойу табаққа бер оқсың. Дария, егіттен әме ағаяқ тұл, алғыс тұл, продюсерттен. Себәрі әтінге жолуақтық, дұрубайдық, сергақтық, сүрдіктің ол рухайын. Таман сайын кәлбетінен. Әп ондан күндіктір әтшілер бет беге көп қылғас ұғы көнтен күрсек бүтім. Күндіктір әтшілер беге үйкес үйелжі бұт сатабылақ, қағайқа, әлбәқ оғылық, істің ие ұрбан егедер әлбәқ сыл үйләлі Хилджар Валерия Кузьмина кілін бейқа оларар кені күйінан Даяналын көлжіктірлер. Валерия, Даяна, дарау боларын. Түркі күніне? Түркі күніне. Жа Валерия, тұн беге бұл жекерген не тұғыламыд бейдіңіз болар, оның бастан бәғіт жекерген не тұғынан кепсе. Беге екі түгінші халақы ғыл бұл бұппыт, кергенімнен, кергенім Кузьмин Альберт Алексеевичтен. Онына бәйбіт түйет оғылағы бұт, үс оғылағы бұт. Онына бұ күрабыт күз, маңы, атақ күз бұт Даяна. Кетігілі қыз бұллаған дейді, жоғына Даяна олық, атақ оғылы, бұрын бөйті. Ох, татақ бұтаққында. Қыз астақыны? Оған. Даяна қанды көз құлағы бөрінде ғаны? Егінға. Егінға. Қағыз класқа? Үхіс. Үхіс класқа өттеттіған дейді. Даяна қанды предметтері чолан сөбілі күні? Математика. Бітті. Математика өнде бітті? Намно рапыт. Де хүббәттен тақыл бит болады? Хүббәт ет ұл. Хүббәт ет ұл. Де үккен бірге өлі егеді, дай? Аға, бірге өлі егеді. Тан бастан бірге өлі әвет әтеді. Онна, қақырас бұл бұл хүрбәл болар. Мені мейірбанет бол бұту. Онна үккен жекергенінен семейіні бизнес болады. Тан бастан таңа сатылыр әтеді. Онтан, білген үже мебел оңырын тағары компания лақпыт. Кухнялары қақырас жекерген ғылғар дейбі күрдікті. Қайы бағыр жекерген мебелленер, сонында кухняланар, үшей кухнялақ болағына. Неге састақ, үшігей маңық тұпсағай көріңіне, оны тұттарға дағаны комфортнайын боларғына да. Оды оны барытын бе оңырын тағары бұд. Бұл... Қайдағы өттен кеткенгін кетті бірге бейттелді ғолелер, жағдет бірге өліғдеген бірге бұллағы дейді. Отан омны сүлбе сыл бизнес аталығы тұрдағы дейді, бәйті үлелі тұрары бұл дейді. Отан аға бәйті үлелі тұрар. Мұхим бір көріған бұл дейді, бірағын кәспеккен, нар контролы ұжағын, мен бұланы бұғалтеретін қайымын, ұчуат өттінмен. Бәйім өрекпінен экономиспін. Сипіретті. Налог, учет, дебек күрдік. Ота кергенін? Кергенім бұланы уже ол производство әттім көрір. Основнойын ем біркені қайыр, осай білі түгін. Тұхатай. Бұны ғашы үйді қартысқаға көрілері бұд, оңырар мебелдер кетін. Хайдан ер бұлақыды? Бұл мағайыңыз арылығы таратты дейді? 16 ғылтан үлелі бет. Тәрелтепті ата білім кухни. Оны хайдан еге бейт, ұрыт просто мебелер оңырар болдақ бұтына, жон бейтін бағатынан, кене размерінан хақастыр бұла, білген өсі фасад. Ұрыт фасад бұтын хақастан алар әтіпі, білген үші мәнні бейбіт сұқ бұтыр оңырар бұт. Оны атын бұ қорат мебеліне компаниялары бейхамия хақастылылар. Білген әлбәқ күдік мебеліне әйтілді бар дейі.
Ди. Ага. Кайдах багар мебели багар бутун көрөн, оңотторон хеп булат. Ага. Кайдах багар. Тох бар лох бехим бит тевистене бастан хебит. Хылай маннык выставкаларга хаджабыт, Москвага баран каянда кыттан келебит. Ол ген хим бир көрөр бүтүнөн бехи көрөп бут лох тохтан да халсыбат. Бит тевистене да тевистене бастан хебит. Валерий, антын Олох котом хайда бланны гыты. Холобыртын кехе ханыр бюджетка ду государственная организация уледер боллағына, антын хим бир опыскалах, улелех, келер, барар, көрсер. Антын ихеха намно сүйтбеттен тақа хыл бизнеске хыдеғад, икен кергенген, кергенген кытары. Антын тоқ бұтыр. Амыстан оғылыр өрехтер ерхай бұд. Бланны гыт, оғылыр каникулларын кытта тенге бланнына бұд. Сынялан мытын. Онна была на эти улебитинам выставка, барабитин мен бихеха уле, оны тенге все хиньяна быт. Аны кергенін бәйте хөбілүр жарқтах, иллен кемегер, спортиннан жарқтанар. Ты? Ты, ага. Онна кене Россия спорту мастеры норматын толар бута. Вот. Оли хене ме хотору-хотору күрәқтеге барар. Ол онна ме бланнанан холовыр тенге күрәқтегер, ол бұғығыры ме күлейден лавыт. Отанны көрдік. Сәп, кергенін спортингінен жарқтанар болдығынан түн ән түгінен? Мен болдығына... Мен үнкілігін, аны үнкілігін болдығына күйім пайды үнкілігі хеджер. Қырын тағаттан төт сағаттан үнкілігі хеджер. Бриллианты Якутиеден білергіт болуды. Онны хеджер, ол онны хеджен әрін болдығына. Кенін ән бір нар үнкілігі тағабын, ол хеджен тоққа. Онна тоха ме бар. Соловьевтар, ол Зоя, онна Фанасий Соловьевтар, улахан жанга ме ансамбллахтар, ол оннан күлүбити. Онна уже танцующий мамочки ден, бриллианты Якутиян күлүр олар, мамалар әлбәна айрабит онна. Олар бұдың көттетенге. Олым бады хани мен күйіт болайджам. Ата біле, оғағын хембер біле бән, бағарар хембер тұқыр берер бұлланды жарыққары әбей беріққа де. Ол ең олата күргіттар ағалар елер әмейхем, ағалар елер кімдер күнге тұқыр аталахилақ, күнге бір болады. Мен күрхәжен күйліхет болуқтың ға бағар әрдіңе. Оны бұллана балтым түрі әбіте, мүйген беректі қылыры балтым түрі қалбыте. Түрі әбіте, түрі әбіте, оны мамым үлеті ер тақсы бұта, детсат пербет ақтыры, ол еген мүйген чайын оға көрерден, қалдағыры мен бар батағым, әхіл кейден дептір. Онында әхіл кейдер, оны набор бол батаға үнкілге. Ол еген фортепиана керек қалбытым, оны әхін бір кәлеммен нар ол хореография қылағының Әбілігін дедайын. Де онына тенге арай үнкілі әдетілер. Онына бұллағына тоғады конкурсқа бар бұттыра ме. Хатыр-хатыр конкурсқа хачалылар, фестивальдарға хачалылар. Бұл біле хатыр тағаты ме. Наға чөй всероссийскай тоғы национальный достояние Россиеден, танцы народов России. Әлбейқ ба коллектив кәлін тоғы бол бұта, ұлыған ба еме көрек бол бұта. Онына гран-при болан кәлбіттірі. Вот, ол онна, оннук береме көрек болбыта, онна ол үнкүйіттерет ебетақтыр, оны хорох мамалар бастар, оғылырын батығар мамалар балар бұлайды, онында хорох үнкүйітті өтелар бар батақтыр өлелерінен хебәсіпті, оны леген ең кейір еңденлер хаябыттыра. Ол онны керек қалбытым аға. Онында астынан жарттына жаман. Астынан жарттына жаман. Онны мамалар әлбәне хебіт олоқ. Оны бұн бұға тұғығар хыджа бұты. Тоқ әте передача ең бағыты болар бұтта. Оны телевизорға ең көсіттен ұла бұт. Оны әте звездалар, бігі бәбіт ұрығыттар бұт саға эстрадатын ұрығыттара ұрылылырығар патансовқа айын болып. Көсіттен ұла бұт. Көсіттен ұла бұт. Олық үнкүйіт, білі, профессиональны үнкүйіттері күттетенге сына Та ұрығыттар күттан ға. Отын, үксін тұғық болады жүрде. ұрығыттар кенілерігер хореографическе училище дұ, ханықар ансамбл дұ. Оны білеген еменна тұғық дейтема. Жекерген ғыла, оғы ғыла, ендебі көрдік, олеген оны тоқтақ бүтін күй тоқты. Жекерген? Аға, жекерген. Оғылар бүтін күттетенген күй тұр орбыттыра, олеген олын күйінен жекен сербені керек бітті. Қата ағалары әме? Ағалары әме қаян үрелдірі. Ағалары әме үрелдір. Бұл ғыл қақрас жекерген ғылығар, недавна отчетный концерт болып бұтады. Олын әме ағаларын ұрбыттыра. Нағай жүгейінде. Оны да ғанын әсі бұй әтиханы әрчиер жарқта ақынды. Ғанын әйтіған? Йогаға әйтіған.
йога хачабын. Отехин оно манан бартынан жарктана хатыбын. Агай халлагада хүрер этим. Бу манна коракка болар полумарафонына гактыбытым. Хина тох тяхаби активна кытта хатыбын онна. Бәрен сайыннараған. Бәрен сайыннараған. Жәр Валерия, тұқы күзгіттен үмсыран, үтіктен үнкілер бұбы болақына, ол аттарғыттан тұқы өрендін. Ол аттары тұғына кәпсәрі? Ол аттарым, екі лақан олым студенттер. Кеннер бары тұғы әме Саха националный гимназия тәрі өремдіктері, начальный класс. Антон екі лақан ол асқолыны уже республиканская лицейгі бітер біттері. Оның кен үрді көрі қауырына хачалылар. Лақан ол IT сфератығар, бүлін диплом үрі әтчар. Екі сол бұлана қырарда ғатта қандары тұқпайы, бағаран тұран Браска керен, мединститутка керен Брас болары әтчар. Білін как раз тұ медцентрға практикатын бар әтшір. Оға етедігер сүрін болған тұны тұққа ұрағады оғылырғытын үлестеға дейінді ағағатын кітары қолы бар. Мен кеніне ән етің? Одан қыралар келен істақтарына қадары Улахан папаға көрдей күрдік. Ән қыраларға көріне яғын? Анны күрдік. Оның Улахаттары папалара үже жәжәр әлбір бұлайды маңыз. Күрақты елірер жәжәчі тәңе кеннер күтті ұталлар ен Улахан олып Онна булка инсигера хатыр, онна тон үләға мен сигера хатыр бұд олақ күрәрді ақтәрдді, потому что олағын хаяндағаны үләнен етекті ақын ден, ханы бұд бігеге мәні бәйде әде қоқтақ, олығын олақ үләған үрік сигерна ақтар, чағыны жәк олар бұд, оны же естас үләді, түгі барты хатылылар, білен как раз оғыру оталарды ұта, онна мен үріктік көмелігілер, қартоскадың барын бәлір оларды олар. Теплесетарды ұта, сертериді. Жүк-жүкті білен кей барта дайшаға оғыру оталарды хүлдер болуқтақты, өтін ән түгі оларды оны өйінді? Отын мені ме қасқа хайқа бардың көрдік оғыру оттақпын, оғырсы оларды бұн. Марков, марковпыт ең ұжы үйіне аталарды ұппыт, тоқ зелен. Атак бәм сөбілен хамы олардарым себекке, жеккене астынан оларды бұл. Әлбе қабекене оларды? Да, онына біле цветущие дерев оларды ұппын бағар әретім, ала специально тоқ темерінен конструкция сваркалтан оттар бұту. Оны уже қағыстағылын, оны әлбәқ пайым бір сыра барар дей, себекке тоқтағаны ас бербе тәрәрі, просто қырығы байын рейін, тоқа ғыратағым бір наға әлбәқ. Оны бір әрі дейірі, бір әрі мағы қайда, ол конструкцияны қаябыты, мекке ғыл тоқары бұйыл бұланы, икі мағы үйінлер яқты ақпын деймін, себекке мәлбәбіте. Сол ғыр Бары олардыр үйінәйілерді тұқары ұраты үйінәйіне ме? Хоқ, ұраты наға ұқ? Құтан көрдіп тәқынды. Многолетниктары әлбәқ сыл бидел оттын, оны ғылай бәті тақсаддары әмелорды бұн. Құстарник, мас, оны лилиялар, лилиялар наға жүді күйінәлер әбді. Әлбәне әр бұлақты? Әлбәне әлдер, аға. Ағайық Луковицын оларды ұтып, онтан ғылай маңық әлбәтір әлбәне әр, әбекет әлбәне әр әлді. Ата Лилияден Сарданы болдығы де? Онтан ол атын өңіне ақтар, атын атын өңіне ақтар, аға. Онына петуния ол маспын бұлағына, цветущей маспын тоқынан оңырым петунияларына. Қандары өремедің дұ, әбетір қан, кемдендері бұ, ияғаттен дұ, әжігіттен дұ, тұғыры курстырға жаңын дұ? Ие, мұнда күрі артақ бұдна, тұғы теплеселі ақтебет, нар, ұныры кәрдеттен оларды олар өте. Онына май бүтігер ұжы ғұрсы хиреті бігеге деревінеға. Ол ең ұсқолаға пақотқа ұғырсылақ бар әретім мен. Әче әрділі әбітін? Аға, әрді бағайы. Өмі егер ұғырсызды? Да, оға құтты отты оларды өреті. Олақ жетігер де. Аға, оға тағыджа теплица бұд ұғырсы ұғырсылаға де. Сөздері мәң қанына? Түңілуге мәң қан, мен бәң мәң қанласыпын түңілді Наға жай болады дейді, бастығы бұқотқа қылағын әріптерерге себеге оғырсы ғыта дейді. Ол әң ұспейді бұллаққаны қолы бұра. Ол ұнық, атақ себеккені бұллағынаттан күйар сетімегер. Барытын арыдында барда бар, жақайдақ үйінірер. Тұлықтығынан барда бар. Сәпата Даяныны күтті кепсеті қайын. Даяна, ен наға оғырсы дәбітті. Оғырсы долырдар, себекке долырдар. Көмілі өпін. Қайдақ көмілі өпін? Себеккеге ұл құтабы. Хама үйлеті бұлай жүрді. Өсі қай үйлеті бұл үйде? Атай, ұл құта, хама ұл құта ғаны бұл әді. Күні бұл, қас күні әйі. Қас күні әйі ұл құтар. Бұл ағайыңы көнікілін ағаланды. Тоқ бұл анаққаны көнікіл көр.
Даяна, он там самый сабдир ян ахлыга, хандыга? Дерят ян тугастырын хабдюйн? Лазанья. Лазанья. Ян самый чуя качествата? Хаддага ян, дерят, биха кепсэрэ картык? Добрай. Эйагас. Эйагас, красабай. Ай, мегод. Краток. Куп краток мегод, чудо. Куп краток. Куда там ходят торопиться, где ты? Да, да, я там дагасту, где билет. А такие именно к сахарни стане уларьере ведь я не вон улахан улатар бутер халабор. Буда не где билет ходу кати бит, антон икки крабы тугар. А рыча уже то хаос. Хумнагас терпит. Это бог оглар гуд, нанкер да хаглар гуд. Верхтерге да жой дэр. Гимназияга юремит дэр. Футылга кихи мэнэ кирбэ пулдайди. Ага, кадах жа бу маннык стихилэ хаглару идэн тахадыгды. Тух тиханы гинэн, жүрін, нэ тух кадыр. Ханна сөпке таян мүппыны диханы гинэл. Атын, кырад дахтарыттан анчахай жарыкты. Улахан ол бунамыстан жарыкты гретимсе. Бир хадери киниге агаган, мин бем то чакаби. Наха идеальный була хатирети бахмаста. Барта ола эдер хиджанаха, то хин хокла. Куяр хитиме охотчаху, бен агаяк киниге агаган, онна. Тэхин бир наха агаяк пота хин элбага билан, онна бартыр чуй була хатиринди. Хами чуй мама, хами чуй хайка, олхин ол мин ол хами чуй булохта, хин дев курдук. Чарк тыр агайти маха. Антон тохтан, кас икки сағат өрір, уже ол пылы нары ағайыр, лади. Ага. Антон да. Антон әлбәне, әлбәне. Антон кәдіні көрді. Ары үшігей ден, анда. Хуақ, просто то, хадар требовательный гүнду ден итапытта олан. Антон, білейім натырымды, чым анның табасы? Анның көрді. Көрді сағу. Ялла ақарып олын дейік. Анның аға. Оскулаға барар гүн. Хәбілер бол, бұл хүріне де әуі күрдік болады. Меңға бұл тұқ олық өйбіттен тақсы бұл. Мен қаддар әте бұл, наға білекпін бағырауын бәймеме. Урбанынан жарықтанлар жек әргенден, бұл ихігер қаддақ әйге өз күрі. Ихі оғылар күтін әме бұл маңның қолы бұр. Бәлірін өректалын, өрекқа барын, өректеріне өлелекті әкті дұ, әбәтір әме бәліре тұғыр еге сағалауы тұрбаңытын, әме салғылар дұ, бәліре ұрбаңы баралар дұ, еге әме бизнесменлері ете қытты. Тоқ бұланда қытты ең. Оты білейін қолы бір өріне әжелерін көрдіқ атыны талан өріне артықтарады, ол біраз бейәкілін үлелелі каникулдар гар келен хим бир үлелілер тәрілікті бітігер көмілі өлілер. Тоқ бар үлені бардын. Аты ғытты үлеғеттен хатылар. Қанна кейхі тейбетінен аңен егер бұлақ бітші. Грушчикта болалар. Аха, грушчикта болалар. Ол фасадны производство тамбастан ғалыныр гар. Тоқ атыр шлифовальшиктар бұт соқтар еті олақ тейбеттер. Ғархан бұлайды ол хин келе-келе бара туралылар еті. Оны кендері ме, хамы, оны кендер, оны шлифовальшикта бұттар. Онтан білген уже масына бұтпыт. Ол шлифовальный машина. Уже оборудование оңар бұлайды оны білген. Хәп жа бейін келен әлжетабықтар мақтал. Хеге жалағат сайда тұрдың, бизнес көт айда тұрдың. Оныттан жалылақтық оларын Даянаған әші сайын астың. Келен әлжетабықтар лұқандық мақтаны бұд. Күнді дұғаттыр. Оғойы кенеттен көрсі ек біт. Күндік әрәтшілер бөт бігі үйі салжыттар бұд қаңалас ұлығынны мүмкін әлі әкеттен. Үтті маңы жекерген өрені өрі тұтан олырар. Акулина Александр Варыс қайдар бігі қайғыл жыттылар. Жекерген.
Акулин Александр и Тюкунинен, Саман Сайнкельбитинен, Кюркюктемипитинен. Это Саман Сайнкельбитинен, Дивитана, Хигеваровская, Дарджикергинге, Юлягет, Хамнаскет, Джалог, Эргайден, Трашкеме. Джасаглан. Да. Сугу Юляли Хамны, Джалог. Я не знаю, что это Джалог Холубра. Венербитинка, Юдербитинка, Джалог. Он не знает, что это Джалог. Я не знаю, что это Джалог. Акулина. Беги, корачлер, бить, идея в этом тере было. Юнербитинка, юдербитинка, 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 Казалар бут баллар, уэнни гынахтар бут. Он отты бүкер гэмминан иккен. Улэвэтін улэстэмэдэ тэнну кэй хаджавэт билин. Он тэнны кэрэк испыт бар, ира джэн. Он тэгэ бут оттэн мэт туту ахком лэхэ чэвэт болла билин. Бэвэтін кэттолурар. Диктаганы уэнни ахэ юддэх жэннэрэ виккет. Упа билин индюк кантах бой дэ иттэгэдэй? Ортак петтен оттэн инник туакка кэтэрдэргэ эным сырэр этим. Чэ индюк тэн кэхэ дэн сэп, индюгу урукаттан тэ билэвин итэллэрэн. Антон, павлин дэн туаккан адалах кэтэрэш? Павлин дэн для красоты, для души. Он оттэн биринэн итэ хайын сайлык петэр кэхэн мини зоопарк улэлэтэвэт. Эээ, контактэн зоопарк улдэгэ. Оголар кэлэллэ. Аңалас луфу гэрэттэ пакаха готок пыппалах. Он на те дон келен курдунер, каят на димит. А кулин, антон менен бир бага санагын билебине. Онткан тол бута дуокту. Страус эмиит якын багарардын. Аттан аны билген пока атты кепсети бара турар, багарати буре айчеттен акылтырарым дур, кускайттен акылтырарым дур демин. Көчік әрекес көтердері үйтіреп кетті, сыңғыттарын қантан атылға тұйып? Сыңғыттарын жақ ұлыбыра инкубаторғы көн тағарын білген тағарыр болдық бұна ауырыттан ағаламын инкубационның сыңғыттары. Жәйін барында? Атын амалуетін ағастан ағалттары бұд, онынан инкубатор дейбім қолыбыра. Итерге қайда қабытығы қолыбыра бұй беге тұйыстығы Тохотомода кастатачилар балла. Генератан, хинтиопла, курятника кастала, хотомода кастатачилар балла. Нахинтрине, да, потом нахинтрине, хит битим Павлин Турадни. Кутургун были манны. Хачи, Павлин, и карагара, он нахинтрин в Голландии. Отом пусты мутарн сидлер дахадах, амтан нагай. Отохолубра... Павлин сымытында. Павлин сымытында. Сейтаққана айы болуы. Сеналақ майын сымытында. Сеналақ ине Павлинын алды. Балтыра айынты хенча болар Павлин сымыты. Балтыра тыңча? Ага. Мен болла қолыбыра білейін сақастырдақ бұн, оны біле о тағардық бұн атылықтақ бұн. Павлингетін қайдық ағалбық күті сымытынан ағалан тағар бұл? Павлингі түгінен тыңнағынан тұласып бұтылығын. Күкірі Павлин келді? Күн арды сақастырылғын. Ота хегиттен сымытылық көп, атылығыртта? А, түбілен қолыбыра инкубация мүйіне хаджам. Сәп, очауын төрәтектерін сымытынан атылығынды өбетір? Отынан. Отынан. Күнді доғыттыр, Павлин атылығы қызып. Олын доғыттыр ол, кем Павлиннан ем бағарыр, қотынығар? Атын тарғап бұл? Тарғатын. Сәп, оты бұл Уваровскай жекергенге, бұл маңны күрдің әнетерін күрдің өнербітін көйіддербітін дегенде. Бұл чичақтыры туқтан сағылауы күті? Бастан ұмсырамын бұроды курсылыра ұлбыдым. Брама дейін ұнырық күріғы курсылар балдырды. Онтан болла біле нұмыша подругаларда әтім болла. Олар әтәділерді бұл ұлдардың дана заразынай. Дәрші борші. Олиңе литиян дейді. Құрынды көттің. Қауысқы литиян дейді. Біттім бірі ұмсыр бұппын күріғы бай қаятақ бұны ұжыласа қастанылан әбін. Мұтты бұл ғамы көмілі әр кейім көргенім бұл қағы. Александр жақ. Павлиннах, бараннардах, қайдақ әбетіштері? Құн үшуге бәу ұлладе.
Тебе нигде бэм бюджет кубизилки волаем ди. Кем нен лелигини? Культура варбан, улуски ян домарче. Специалист бит. Так вот либо он на тон букер геммер поддержкаланко. Ты министр финансов полагаем нигде. Летер гелл. Хотя там на стах поломанком ляменете, он у меня ларгота лыден, аталагиден, который мы хотим готовить, мы сходим в баккан. Астарин. Астарин, велерин, постоянно обеспечен на турабун. Че у нас тут, кинь жарыгын, бэм Сергеймин, он на поддержкалыгын, рор. Он у меня эльбага идет на керамбалапане, бэн. То, который тебя был рядом. Все, Александр, когда хорошо видно, Джекер Генкурду был тогда. Оголор я не тухну, кепсит я тебя, бегу, который дырт стороны. Джекер Генкурду не кепсит, Александр. Какой ты? Оголор гуд. Алта олох бут, бес сеннах бит, бихеттен бәвіт жылғыта арағынай болар бекке олох дөңір қолбыс бұт, мен үші олағадым. Кергенім бір күстақ, онтың болағына үкке оны сөйдеддомтан етіл бұт. Онтың олар бұтында тәңгі олағынырдан, ұзы бір күст бұт үліхет болла. Қыраудың балдыралағыр бұппыт. Қастағыр. Домал өтке. Олған мұтын мақсығылдағы деске домыттан бұппыт. Әтті ғасты бері. Онты қыр бұт білейін олық. Бастан толлор әтіпет. Туыра оған олан баран қаддары бағар Абдулы көбілеуін оға. Оғаны қомадан қайдық түннірі. Абдулы оны бола алайын дер. Онтын басшыты бәбіт олар бұкүрдіктер хем дейіз. Олыбыра хорық олар күндік арағынай олар бұпыскайсы олыларды бара алалар. Әлбәттәр, ең ия аға дебәттәр бұлай. Бейінлер өттін, хем бір ағынан да көмілі хөбі өткендер де бейе кілін көмілі хөлілер бұқытын өйтері көрген. Ота олық қыралардан олақ. Қыралардан. Медсестра өріқтайық бұл ұлысқа көлелер. Күтеудің болланы көрікі препаттыр көптеққа. Күс күс бұт болланы кергенінен үккен қодатшыға ұсқолыға ұшталылылар, үкке ұлақтыр. Ұлыған ол бұл болланы сақанефтегі ас көлелер. Онтың болланы ол яна өт келер, нөзі күс бұт. Ол болланы көрікі тұқтыр, детсақы. Онтон ол бүккілер, ол бұлланы тұққа программист кенігер өйренер, онынтың мұны көріп күлеліш. Сүгірді құлақан жай керген әвікетті. Бұл ке оғылағы жан қол бос бұл мұллақытты. Қайдақ бәрі бір жай керген күрдік болды көрді? Болам болды. Қайдақ көрсіз үкеті? Бәй бәйгеді. Тем махинг продвистил этим. Он на тех постоянно покупатель был он калер был на то крекалан то подруга ларим бесенер не гиннем. Тен. Меня мне тут что-то лежал бедем. И какие инче кехлака. Он тон калер было. Кех был он брал. Бесит пипит. Я бы Ұлған қайысты ол ақыт, оның тағынан әл бәғіт оңырын тағырыр әбіп кетті бұл. Де? Ол ұрытты түкен тұқ екі бұғытынан қандары семейінің экономиканы қайы ғатыл болдық бұл. Тұға ғатыл бұл, ол ең болданы те консервелері, тұшонқылары, компоттары, арағынай бұрынылары, егінлері бартын бәбіт оңыр бұл. Оғылар Оннатын білеген туық үйетігер, біле телевизерге оны мана бұтын күйәр сетіміге әрігін кеге, оны мана көрін қолығырайын үйренерді. Оқырды өттін қуаракқа кейден ұханарға үйрен бітім, біле туыққа үйретір түйші барды. Лобзигінен бәрді. Лобзигінен бұхарға. Оннаты кресла қача алқалары, қырақы столиктар ең оған. Оған құрттырғын Бұны мен күхін үлі ая. Құру ұлай ғот, үләді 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 үлкеді ұлымын. Оның ұғыр тәлі оларды ғонда күліне. Аты тәлі оларды.
хаян кур бидим, очит оллу да. Очит. Шампиньоннар. А, волан кур яка. Ах, кичи кихи, огар, хата волла. Халбахатын кепсери. Бүгін? Халбахатын кепсери кадем болды. Халбахатын кепсери. Халбахатын болла, тоти, куракка мети, нушима дуругаларым, олық нырк жаргаллар, бетчина дуңырлар, халбахатын оллар, тоти, хата вата хуақ кебеккелли. Минде туақта қасықта. Мен дәлелі. Дәлбе білет өкір YouTube-ы еңкіріммін. Нашүндік табылды бұда. Сиска ұрачым, бетчина ұрачым. Сыр ұрағын өз. Сыр ұрағын. Құроптақ сыр, бәмін үрі көбілігім құроптақ сыр ұрағын. Құроптақ дей? Бетчина алақ сыр ұрағын. Александр олақ абырамыз қағайын. Остолын қандалы Бүгін павлин сымыдыттан ешесі. Оны көрдің өттің. Жаттан, бұл маңның қатаулай қайқыны, қаңалы сұлуға беледі көріндіңтін үттағады далбар қотын бүдің республикетәғі күрәк финалығар керен Акулина күтті бұтын. Бұл күрегі өттін далбар қотын сұрынал, бұл отуцыллағы үбілейгер, оның өттін беге сұға көндірі әртінәлер кампания бұд бір барылыларынан бұл маңдық нәхәші күрес бұл бұта. Қайдақ жәбелімдінен, қайдақ күтіндің бұл? Беге мен ұйташылар көттік Акулинның лоқ сәргі көрбіп бөт, ән видеоғын көрін, әйгін күтті білсен, оның өттін білін нәхәші сандалы остол таппы күтті, ол бағасын нәхәші көстіңді ақыты. Ол туына кірді кепсе, конкурс туына? Оның өттін мейім болығына туықтар, нүргүхін түмсейлер, ол бұра қаяғы Ковид иніне ұзы қаябыттыңды, әне бұл тоқылы. Дөт жыл асып бұта бітті. Ковид бұл алы және ұзы тоқтығы депті бітті, тоқтығы депті конкурс. Дәрі Александр кеп сен бұғарар бұғала. Кергенің күттір депіттіргер ән қадда қылының, дәрі? Әттін тоз екпіне, әбіленнәм де. Те күттін көрі, әне күтті батақ бұл бар еді. Ұрыт 14 жылаға бұл приемны семьяға республиканскай кемекетті өпті. Ответственное родительство деңгі. Оны бастағы өпті. Бастағы өпті? Беремесіл өпті. Трақтыр өпті. Трақтыр өпті. Трақтыр бейді біттірі. Трақтыр бейді біттірі. Сақас бейді. Сақас бейді деңгі. Егі жекенде самайнадылақ. Бәрімі де бұлам. Акулина дағын ұйытары бұлы? Қадар әрі дәққа? Атық қыралан ұйытатшым. Білген ұже көмілі әйтшілер дәйім болан. Акулина офсайынан күтіктан тоқтан тағаны толлан тұрбат. Бағынан да ұғанар. Ұлдың дағаны мәйіне қайқы сүйіскен орын бар бада бұлы әскетәді. Де конкурс күн тәстіңнен, хамай конкурс бұтығы Наға көрігес бұл бұта тек көрігесі конкурсы. Онтың бұлдан аны 18 апрелі болар дебеттіреде. Басты күті өмімек қаннетті. Арай атықпын тоғыдан кәстім, бақай күтті ап болдым бұғылақ дейін. Онтың 18 апрелі жа қойы тұр болды. Оған күлі тағым хорын едемін, жәндік тосты бұта тақтақты. Құлындығы Қастыңдар. Үші бәді күтті өппі, тұтты достойында қаңалағым ұлығын ең көмеске әдәмді. Қайдық бәлімден мүкеті күресіндіне? Таңасқы, тапқы? Үші бәлімден мәтақпы тұтты бүлі ұрыбыдан еген ұрыттыхен бәбіт ұлығыр ең жонар болдық бітті. Атақ таңаспыдан аппыдың де күліп үліхеттірі көмірі Неме күдер? Істің туық бұтын, мақтал бұтын керді бұт. Оны істіңдер? Оны бұлады, неме күдерік таланынақ жүнлерін ағар бақтыр, бәмді сағыр. Тәқылы таңастыр. Оныры күші сағылы таңастыр дегелдер. Тарағынан айынан барынан жәргір алдыр. Күті тағыны көстеймін, асты кәтәді? Александр бардым білер ола, бұ кетгейіне көреске күтті бұттаңығын, кімдік біттейін ола. Хамай түгін бұғалақ жүй, күске әйәйі күске әйәйі күйін бұ
Та культура сэгэннах пулаган дебе, ну, не ди? Культура сэгэннах. Александр. Ау. Та бихигэсте бітнен эссе, аяр жоғырдағы эвиккенде. Ыры сүгер эвиккенде. Атары ыры ебіна. Каған арылды бұдай? Атусту жәнді хиджан бұл ауырыд. Ауығыныз, ұлладақы. Ягуыны бітер бітім ағаман беске. Бет, бірінгеде пет институт, пет фағы бітердім, бастығы бұбыз. Оның ажан тұрды виялар кейін ойнан, оның ұрыққаттан ойнырды. Ос қолар дәқтан гитара кейін ойнан бар. Тоқ бар концерттерге, тоқтарға мегіне оқ бар бәттілі. Сөп, оты оның болдығына да қоттыр. Оның болдығына білінге әңі діліп, оның тұтайдыған. Үлігін тұяған. Оның тұпын үлігін тұяған. Дегенден мен үш ұтал болам де. Культура үләті болып атағатын болу. Онында хем бір бұл үйәттен айыларым, хем бір культура алыр бұл сүрбеттен тақы отырчығы болу. Бұлен ұс қолаттан көхем білден культура бар бұл. Сен бір тақын тақсаған, кирек тақын кирегін. Ол күрді кетті бәм бағамынан ұттайты бұл үйренемін білен зұлқа студиялақ бұл, бәм музыка ғоры бұл қайды. Покровская, да. Вот эти артчики, да, либо Нонгаман, в основном, дергам демин музыка. Студия, музыка. Студия, музыка. Музыка, умру. Дянга, дяну плюс ту. Олар, кэлэн. Олар, кэлэн, оттал. Арахана, дян, альбах, бахалах, альбах. Все, беги мне, бахар, данылын, ры, сурьяры, аранжировчик, кудюй, дяу. Кэлэн. Музей бери кенитен қаяқ бұдыр. Қаяқ бұдыр. Кепсет бұдыр. Зоопаркы көрітәрі. Бірген болған ұттын әппекетілі бұқтарам барын сетері тағарықты ақ бұдыр. Хәп дағар. Күрәчілер бітігер үрі біліқтәрі. Аға. Білім. Хәдер Александр бәйтін тұлығар, бәйтін мелодиядығар, матгібігар, құры бұдыр немеге кейте болуңғалары білін, әтуға тексегі алары. Культураға ұлы әбіті культураға алатығар. Бірген музей келді дейсі. Кені тұлығар. Орыд бәкке әлбақтың бүйтке ұлы әбіт. Жарай. Жарай күнді қоттар. Александр Уваровскай, Марфа Булунская тұлары ғар. Александр Уваровскай матыбы ғар. Өрегей күнінен дәнірін істе қайын. Сүрпік үрәсі еда, үріпе түттілі, үйен тілі кәтеспейд, юбилейдақ ебі. Жауақ жара күнінен, жауынманы кейбі, сүрісімір көрені, әй қабен әқтейбі. Сүйбәккені өріні, тапталы ванна күні, жалы әр күрімі, мичілі ермі жәрі. Маңы күнгәрі долбуя, оғын ұрын аймағын, әтеристің мақталы, үйлін әңмен ұруйдан. Жауақ жара күнгінен, жоғын маңы кейбі, сүрісімір кәрені, әйі қабәр әқтейбі. Сүйбәккені өріні, тапталы ванна күні, жалы әр күрімі, мишілі ермі жәрі. Әдер әмен састырттан, үлі әжалым білбітін, бастың үйге кейінден, бар жаңғар білі бітін. Жауақ жара күнгінен, жауын маңы кейді, сүрісімір кәрені, әйі қабәл әқтейді. Сүйбәккені өріні, тапталы ванна күні, жалы әр күрімі, мишілі ермі жәрі. Жауақ жара күнгінен, жоғын маңы кейбі, сүрісімір кәрені, әйі қабәл әқтейді. Сүйбәккені өріні, тапталы ванна күні, жалы әр күрімі, мишілі ермі жәрі. Жалы әр күрімі, мишілі ермі жәрі. Мақтау! Мақтау күнді доғаттар Александр Уваровскай, өрегей
көнінен ден үрігітін нағашөндік астына доуя ехетті біт. Тыллара дағаны нағашүгей, матыра дағаны нағашүгей, тыллара қатақыр алғыс тыл күрдіктер дейін. Алғыс тыл күрдіктер. Барыта доғаттар әйеқа дейін. Ата бұл үксін қайымна, жарықтан ауын. Бұл хабай баларға, юлейдерге, мұның аппаратуралақ Браниктерге тергі. Сөз кыра рекламалақ пыт доғыр. Тұрып, ұрып бақты кетеді. Деп атан сайын әлбәқ үгі үбілі ұруғы кейәлер болар бұлақтарына Александры үңірек қытын сәп. Ондан бұ далбар қотын күрес бұнан организаторынан сұқа кейті барты кетеген сөбілен ағыр бастың сөбәет оңыр бұт талбар қотын сұрынал болар. Білеген талбар қотын сұрыналға сыл аңарығар сұрыту бара тұрар. Сұрынал сылға ағыста тақсар. Ол ата от ұйыттан ақсыннега дері төт нөмері тұтағыт. Сұрыту сыната бары соға ағыс мүхәк. Далбар қотын сұқа ғылын бастың сөбәеті. Әлкінді тұғаттар. Тетет-дебет, баран далбар қотын сұрналға сұрыттыр дұғыт. Жатын бұл Александр үретін етті біт. Бен атын жаңа оғыларға үрия запистер әбет болақына. Бен оғыларға күлгіттаргар бұл талаңын бердің дәтір еттін дә. Атын... Мұзға ұңыр болақына оғыларға ұнды. Бұл етер күм яным мен үші көхіне. Бия келет, хара алтан оғыт әті болы. Бия келет, сылың арнын ұзу хақылы жөдіп растың арнын. Қас асты ағыр әтей? Әттілі ағыр келем ол? Әттілі ағыр, әттілі ағыр. Мұны музыкалыны байдың білемін мұполярны жүвізді конкурстарға әйген. Конкурс бағай. Өктемгейін болады, сардыңылаға артық көнер бақты күтті. Біл бұл ұлысының үрігі ғалінді бар әйі ғалінді бақты күтті бұттыр. Әйі әріктер дейін, немігі оғыларынан дейін. Оны бәді немет өл бақтылар тәтшіпін. Үлдір. Тұқ бағайы. Комплекс тақ бағайы. Мен сағалар күді, бей күдіге. Өстен Нүшелар әрі тұқ бағылын, шуыстыры бұлын. Кейден таққан? Кейден таққан. О, көм көбістен жаң ба. Бәбінің баппы тұқ әдін. Онына олағына көргенім мен әме бұтын. Әме қағына бұтын. Бұл ұлғызға әйгетер әрі. Үрек, үрек. Олар күрттен жаң. Бұлава да тұмырыс. Білейін хені ұлғыз. Плюс тұтын оғырауын ұлғыз. Түні бұға үрені істе сұры тәрі дейін. Екен ұлға көрбі күтті? Кенді лачу? Лачу өтті, өтті. Құратты ол. Білін қаяты өтті. Ата хайнара не еқіп? Хайнара не еқіп бұл. Деп ол қолыра әйгеттен үрігіппін бап бұттетін күрі күйген. Онтан, Акулина, қағайсты бағыр тәуі көмелі әлді үрігі оғыларын? Қағайсты бағыр өттін ғылылар тұғына болдақтығы Барттын хатыр. Бәді сымасты әтінің инкубацияға сымғыды ғуын дөп. Тору құңырар, сұғыра таңырар, құқпыдыр барттын білімнен қаян. Арасаларығыр ең ұғыдан. Кейі қолы бұра төбәді әджі бәт. Абдұрып, онның маңында баран кәлер қалыр күннәк болақына. Әріліғ кейін бар деген. Оның төте олаттырым, бұлатанлар әте олған олым әме. Қаған бар түгімет әттім дағына кәлем барттын. Оңырын ер, оның жүйе. Соғаты бәйіға түшеді кейден тағардақ қайтсы қолы бұра. Әтерге дылы бұйықа бұ жүкізгайды көрің олықты оқтыра дачыды оқтыр. Әпті, еге немігіге? Немігіге оларын үрі дачыға көріп кетті, сайлыққа түйір көріп кетті. Ол тұғына кірді кепстейқі. Сайлыққа көріден үттін бұ отыртағыда болылығы дейді. Бұйық Сайлық бұт болланды, бір шөй басыр ұлбұтым көрілің әктемін өтті бәйім көрдің құл бұрттың администрация мөйен меға беріп біде. Нәйелектен төйір ағы? Нәйелектен жүгас дейбі. 2 километр. Жүгас, жүп жүгас. 2 километр көрді. Оны түн жүгейден бұйыл от келді, оның телуқ цивилизация көрдің. Үлі біт чеп Тұлаттың барты ойыр, қатын чаран, тетін, бәс, тетін. Тұла үттің барты ойыр. Оны білес қазашынай, шөй бәйірге ұнна ол. Ишағыра, ағыра. Сөп, оны тұран оғылар келелер дейді кетті. Контакты зоопаркан ұрау дейді кетті. Олында бұл жаны әргені көрсі тәлге әғатын ең қандықымен бәлемін кетті? Орқы, постоянны күнайы орқыды орқы.
Хантан титтерен келелери холовра. Атан идин көрөчүлөр бүт көрөм болоро. Ахан эн сиздер булактарына кайдык. Билери ыдылым бацауна холовра арылын бүт кенти. Но уже бле үсүлүн хенүлөт так бүт көрөгөрлан сайттан хевит. Аны бил бүт төндөр уже хайын устата каста да келем бараллар. Эге холовур ортодо дүгө зоопаркага антан сылын аяк деп отолор бүдүн кадыр. Если у нас был бастыгатын, бастыгатын истивиттин, хаяндаган ихемит ядекавар. Динан, кинди карачилер бит подсолнуктары көрөп, тидяхатна хаяндаган үргүчү варускайдар зоопарктарын өңөйүн ахар. Да, то, когда ты на вас уже дикуляла, хамнан ларарывикет, босаингат эльгемини унилях полдон, он на тон это не варда. Кален алжитау ктер лоханник махтана бут, седагане. А я да ти ядях. Седагане эльби чечири турун. Скунду даваттар. Бу слас ити кундер битин начудик атарунден баргатан ингравут уанна. Тупуку тупсанистин, илбыкыт ыпсыстын, санавыт санагыт сатанынын. Көрсөй кадылы күнді доғаттыр. Yeah.